ঠিক আছে যাও নজর অ্যাপ্লিকেশন এলো Hingga web song narok pila ni video na kaham kina nugu na mangkana keba hingga ba nukhung rok tin rok pawai thango keba hingga ba nog rok bai thango o watini jorao o nog barni jorao belai khina wana ma singja tai kopal ni birman belai khina nangoi tongo chin tipra saroni sago abro no nugoi te abro no khnawoi tongoi manjaya thangoi nayo chini sar Onimes Debroma satung no satung hiya tai watino watu hiya khayoi je jagao tiprasaroni kopalni birman klayo a jagao no thangai nayo chini borong gunang sar Onimes Debroma kothor kalayoi o tim pajak no nugoi belaikina wana jaka norob kaham kina nugui no mangkana in video ni bisingtui belaikina wana ma singja kalaika tabuk bo tongko jaga jagao chini tiprasaroni nok hayakeba nukhung satung ni simisi tongthai tai watini jorao hingke tongthai kwrui belaikino nog rogo tui kosom jak hayakeba belaikino nukhungni tin rok bo pawai thango o watini jora rogo amsukno wngkha chini tiprasaroni kopalni birman kebo ni nukhumo hingke chugyani bagui tini ajikhai tini no chanai tai aboni bagui borok nok kaham buiha hai tangoi maya haini bagui je chuksak nog rok tangoi tongmani aborok bo watui tai kothorni jora rogo o kothor rok klai nai belaikino nukhung rok pawai tongkha o kothor klaioi tim pawai tongmani o nogo thangai naikha chini borong gunang sar Onimes Debroma kami wngkha Paschim Champoksora BC Ward number 1 hingke web song angkha khaya norok ani in video ni bisingtui bo chini tiprasaroni kopalni birman rok no kaham keno nugui mangkhana hanai angkha khayo hingke web song norok jodi kebo ani o channel o kebo katal phai tongo hingke subscribe khayako hingke tabono subscribe khayoi gana ni bell icon sinoi all press khainadi tamni hingke ang jefru katal video upload khayo aphrano jotan sei sikang norone orono notification sogina bagoi subscribe khai kurungoi tongdi ani channel bai baksa ang mohaino update rok riwoi tongnai ani channel ni bisingtui।